Folofola himi ʻe kamata ke pōlotu ko e pō ko eni. 412 e himi. 412, pea kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. ʻE, ʻe, ke u maʻu ha loto maʻa, ha loto kuo lanu, kuo fulu ʻi he taʻataʻa, ne lingi pē maʻaku. Ha loto fakaongomaʻu, ha loto taliangi, ʻo nofo taha ki he hau, ko hono mateaki. Ko e folofola ʻe lau maʻa kitautolu, ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa e ngaahi Saame, Saame 130, Saame 130, ko e hiva ʻo e ngaahi ʻalu hake, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Mei he ngaahi loloto kuo u tautapa kiate koe, ʻe Sihova, ʻAtonai ē, ongoʻi ʻeku lea. Ke tokanga tuʻu ho fofonga ki he leʻo ʻo ʻeku hūfia, ka naʻa ke nofo ʻe ia ke lama kovi, ko hai ha taha ʻe tuʻu, ʻAtonai? Ka ʻoku ʻiate koe ʻa e fakamolemole, koeʻuhi ke fai ha ʻapasia kiate koe. Kuo u nofo ʻakitali kia Sihova ē, naʻe nofo ʻakitali hoku laumālie, pea ʻi heʻene folofola naʻa ku ʻamanaki pē. ʻOku hanga hoku laumālie kia ʻAtonai, ʻo lahi ʻene holi ʻa e kau leʻo ki he pongipongi. ʻIo, ʻa e kau leʻo ki he pongipongi. ʻE ʻIsileli, tuʻu hoʻo ʻamanaki ʻia Sihova, he ʻoku ʻia Sihova ʻa e ʻofa, pea ʻoku ʻi heʻene ʻAfio ʻa e huhuʻi ʻo lahi ʻānoa, pea te ne huhuʻi ʻa ʻIsileli ʻe ia mei he ngaahi kovi kotoa pē. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Sīsū, ko koe pē ko e maama moʻoni ia, faʻahinga poto kehekehe, ko e huelo ia. ʻOtua, ʻoku mau hapai atu ʻa e lotu ni mo e fakafetaʻi. Muʻomuʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo taki, ka mau muimui atu. Ko e lotu ia mo e hū ʻoku mau fai, ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻoku ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e potu toputapu ni. Tapu atu pea mo houʻeiki, tau kau fakataha ʻi he pō ni pea pehē foki kātoa ʻi Fasi mo e Afi mo Haʻa Matāpule. Tapu foki mo e tangataʻeiki faifekau, ʻEiki Setuata, moutolu kotoa e kau maʻu lakanga, pea mo e siasi ʻo Fasi mo e Afi. Ko e tapu makehe ki he Minisitā Mālōlō, fakakoloa kitautolu ʻi he pō ni. ʻE foki fakatapu ki he Puleako ʻe Kolisi Malefihi Siuʻilikutapu, ʻe ki he Tokoni Puleako ʻe Kolisi ko Tupou, ʻi heni pea mo e Tiuta Lahi, tau kau fakataha ʻi he fatongia e pō ni. Tapu foki ʻe kinautolu kotoa e kau fakafofonga konifelenisi, nau lava mai ke fakakakato e fatongia, koeʻuhi ko e pō lotu ako ʻoku tau ʻuhinga ai ʻetau ʻi heni ʻi he pō ni. Tapu foki mo e Faifekau Pule ʻo Nuʻusila, pehē mo e kau faifekau ʻoku tau kau fakataha ʻi he fatongia ni, pehē ki ha kau maʻu lakanga, mou lava mai, tautautefito kia kimoutolu ʻoku lava mai pea mei muli, pehē foki kia kinautolu lava mai pea mei he fungafonua ʻe ʻEua. ʻOku ʻi heni pea mo ʻetau kāinga mei Fisi, fakatapu atu kia kimoutolu. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he kau faihiva, kau mai kau pule hiva, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku lava mai ke fakakakato ʻa e fatongia e hiva, kau fononga mai eni ʻi he uike ni, pea mo e ngaahi fatongia kehekehe ʻoku mou kau atu ki ai. ʻOku ou kole muʻa ke u talangata muʻa hē ʻa e fakatapu, kae ʻatā ke fakakakato fatongia, ke fai hono talitali kotoa kimoutolu. Ko e pō lotu eni ʻa e ako, fakaʻilongaʻi makehe ia ʻe he konifelenisi. ʻO tau fononga mai pē ʻi he ngaahi taʻu, ʻo fakahoko ai e fatongia ko eni, ʻe mahuʻingaʻia pē ʻa e siasi ʻi heʻene ako. ʻOku tau tui kotoa pē, ko e konga lahi ia e ngāue fakaʻevangeliō ʻa e siasi, ko ʻene ako, ʻoku mahuʻinga ai ʻa ʻetau ʻi heni he pō ni. Tau kau kotoa pē ʻi he tuku kolōlia mo e fakafetaʻi. Hangē ko e Saame naʻa tau hiva ʻaki, Sīsū pē ke ne ʻomi ʻa e loto foʻou. Loto foʻou, ko e loto haohaoa ia. Ko ia e ʻīmisi e ʻOtua ʻoku tau fononga holo pea mo ia. ʻOku ou fakaʻamu pē hangē ko e lotu kuo hake ke hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakaivia kitautolu, tatau pē ki he kau lea, mo e kau hiva. Fai ai ʻetau fakalāngilangi ʻEiki, pea mo ʻetau fakaʻamu, ʻe kei foaki mai ai pē ʻa ʻene kelesi ʻe lōlahi, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻo e siasi, pea pehē foki mo kitautolu. Ko ʻetau ʻi heni he pō ni ko e ako. ʻOku tau koloaʻia ngaahi lea ko eni te tau fanongo ki ai he pō ni. Kinautolu ia ʻoku ʻi he malaʻe ʻo e ako, ʻEiki Minisitā Mālōlō, tau lahi ʻaupito he fakafatongia ko e ngāue ako ʻa e puleʻanga, ka ne hoko ai ko e ʻEiki Minisitā Kapineti. Pea ʻoku ne meʻa mai ʻi he pō ni, ko ia te ne fakakakato ʻa e lea fika ʻuluaki. ʻOku ʻi heni pē pea mo e Puleako ʻo e Kolisi Malefihi mo Siuʻilikutapu, Pehē foki ki he Tokoni Puleako Kolisi ko Tupou, ʻena talatalanoa mai ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ako siasi, naʻe lava foki ʻa e ngaahi fakatahaʻanga ia ʻanenai, fakamāʻopoʻopo kotoa mai ki ai. ʻOku ʻi ai e kōmiti fakaikiiki ia, ko e kōmiti ki he ako. Tau fakaʻamu pē ʻe maʻu e kiʻi faingamālie ke tau fanongo ki ai ʻi he pō ni. Ko e talitali ē, kuo tau kātoa ʻi Fasi-moe-Afi. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u fakahoko atu ʻa ʻetau pōlotu, ʻikai ke toe fuʻu fakalōloa. Koeʻuhi ko e fatongia pō ni, ʻoku mou ʻosi mateuteu mai pē ki ai. ʻOku ʻi ai pē ʻetau polokalama. Ko e hili pē ʻeku fakahohaʻa, ʻe fakahoko ʻa e hiva ʻe he Vahefonua Nuʻusila. Kamata leva e lea fika ʻuluaki, ʻo hangē naʻa ku lave atu ki ai. Lava ko ia pea fakahoko leva ʻa e hiva he Vahefonua ʻEua. Pea tau hoko atu leva ki he lea fika ua, ʻe he Puleako ʻo e Kolisi Malefihi Siuʻilikutapu, ko e faifekau ko Senitimita ʻUhila. Lava ko ia te tau toe hiva, fakahoko ia e kiʻi hiva fakatahataha e kau Fisi, ʻoku nau kau mai mo kitautolu. Pea tau hoko atu leva ki he lea fakaʻosi, ʻe fakahoko ia ʻe he Tokoni Puleako Kolisi ko Tupou, ko e faifekau Taniela Manuofetoa. ʻE fakaʻosi leva ʻa ʻetau kātoanga pōlotu ʻo e efiafi ni, ʻe he hiva ʻa e Vahe Kolo ʻuluaki ua, tau talitali kitautolu ʻi heni he pō ni. Mo ha kau hiva pē ʻoku ʻi heni, ka ʻoku ʻikai ke kau atu ʻi heʻetau polokalama, kapau ʻoku ʻi ai ha hiva ʻoku ʻi heni, ka toki fakahoko mai pē. Ko e hokohoko ia. Ka ʻoku tau fakaʻamu pē ʻikai ke tau toe fuʻu lōloa. Ka ko e ngaahi lea ko eni ʻoku tau fakaʻamu ke tau fanongoa. Tau fakaʻamu pē koeʻuhi ʻikai foki ke fuʻu lava mai e kau fakafofonga konifelenisi. ʻOku ʻi ai mo e pōlotu ia ʻi Falelotu Senituli, pea mo e toe pōlotu ʻe taha ʻi Kuini Sālote. Pea ʻoku nofo maʻu ʻi he holo ko ia. ʻOku ʻi ofi ia ki he fononga ko ē ʻa e kau fakafofonga konifelenisi. ʻOku nau ʻi ai nautolu. Ko e kau hiva, kole fakamolemole atu, ka tau fakaʻaongaʻi ʻe tautolu ʻa e ngaahi lea lelei ko eni te tau fanongo ki ai he pō ni. Ka ʻoku ou fakamālō atu pē, ʻoku ʻi ai pē kau fakafofonga ʻoku nau siʻi lava mai ke tau kau fakataha. Ko ia te u tuku atu leva ki he kau hiva ʻuluaki, ʻo kamata mai ʻetau pōlotu, pea tau fononga ai pē ʻi heʻetau polokalama, ʻo toki fakakakato atu ʻa e hili ʻa e ngaahi lea pea mo e ngaahi hiva. Mālō ʻaupito. Lotolotonga. Tapu mo e sea e kātoanga ni. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kakato kuo ʻosi aofaki he sea ʻo e kātoanga ni, kae ʻatā ke u fakahoko atu ʻa e lea fika ʻuluaki. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻetau kau ʻi hono fakamanatu e taʻu 100 ʻo e Konifelenisi Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tau fakafetaʻi, tau kau ʻi he polotu ako ʻi he konifelenisi ko eni. Fakamālō atu kau hiva Nuʻusila. Mālie ʻaupito, kaukaua. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē ʻe pehē pē mo e ngaahi hiva ʻoku toe. Ko e kaveinga te u lea ai, ko ʻapi, ʻa e ʻuluaki ʻapiako. Ko ʻapi, ʻa e ʻuluaki ʻapiako. Ko e lea ʻapi, ʻoku mahino ia mo, pea mahino ʻaupito kia tautolu Tonga. ʻOku ʻuhinga ia ko e kelekele, tuʻu ai e fale nofoʻanga, pea ʻoku nofo ai e tamai, mo e faʻē, mo e fānau. Ko e ʻapi ia ʻi heʻetau mahino fakatonga. Ko e ʻapi ē ʻo Sione, ʻoku ʻuhinga ia ko e kelekele mo e fale ʻoku nofo ai ʻa Sione, pea mo hono uaifi mo e fānau. Ko e ʻapi ʻo Paula. Ko fē ʻapi ʻo Tēvita? ʻAlu pē he kauhala tohema ko ē, ʻapi fika tolu, ko e ʻapi ʻo Tēvita, ʻoku na fehangahangai mo e falekoloa Siaina. Kuo lahi e ngaahi ʻapi, kuo fakahingoa ʻaki e ngaahi hingoa. Pea ʻoku ʻi ai hono ngaahi makatuʻunga ʻo e ngaahi fakahingoa ko ia. ʻOku ʻi ai e ʻapi ʻoku tuʻu ʻi tuʻa takilangi, ko hono hingoa ko Taʻimālie mei Langi. Ko e fakahingoa ia he tangataʻeiki ko eni hono ʻapi, ko e ngaahi koloa, fakakoloa ʻaki hono loto fale mei langi. ʻOku ʻi ai e faifekau ai ʻe nima. Taha e kau faifekau ko eni ko e puleako ia ʻo Hango. Taha e kau faifekau ko eni ko e tiuta lahi ia ko Tupou ko ē naʻa ne tataki atu ʻetau lotu. Kamata ko ē ʻetau kātoanga. ʻOku ʻi ai e ʻapi ʻoku tuʻu ʻi Maka, ʻi Tatakamotonga, ko hono hingoa ko Maka. Folofola ia ʻa Sīsū, ʻi he funga maka ni te u langa ai hoku siasi. Ko e ʻapi ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e tuʻunga fale ai ʻe tolu. Kuo aʻu e kau faifekau ʻe toko 30 tupu, mei aʻu pē ʻo 40. ʻI ai e kau puleako. ʻI ai e kau faiako. ʻI ai e fakafofonga Fale Alea. ʻI ai e minisitā. ʻI ai mo e kōvana ʻo e Vahefonua Haʻapai. Ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē. Fakakoloa kitautolu he ʻOtua ʻaki ʻa e fānau. Ko kitautolu ko e kau tauhi koloa pē ʻa e koloa ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko haʻatau koloa ʻa e fānau. Koloa ia ʻa e ʻOtua, foaki mai ke tau tauhi maʻana. Pea ko hono tauhi, ʻoku fai ʻaki pē ia ʻene folofola. Ko e toe holi ʻaʻau ke tauhi ʻaki ha meʻa fehālaaki ia. Tamai mo e faʻē, ko tautolu ʻa e ʻuluaki faiako ʻi he koloa ko eni. Ko e taulaʻeiki ko ē ko ʻĪlai, naʻa ne tauhi e temipale. Naʻe ʻi ai hono ongo foha ʻe toko ua, Hōfini mo Finiasi. Ongo foha ko eni, ʻulungaanga kovi ʻaupito, ʻaupito. Naʻa hanga ʻo pāʻusiʻi ʻa e kakai fefine naʻa ō mai ʻo mohe he temipale, koeʻuhi ko e ngaahi ouau lotu. Naʻa hanga ʻo kaihaʻasi ʻa e ngaahi meʻa naʻe fai ʻaki e feilaulau. Pea lohiakiʻi e kau feilaulau, fiemaʻu he tangataʻeiki ke ʻoange e meʻa ko ē. ʻIlo pē ki ai e tamai ko eni, ʻikai pē lea ia ke fakatonutonu. ʻIlo pē kovi ʻa e fānau, ʻikai pē lea ia ke fakatonutonu. Naʻa toʻo ʻa e puha e fuakava mei he potu toputapu ʻo ʻave ki he tau, malaʻe tau, ʻi he tau mo e kau Filisitia. ʻAmanaki tokua te nau ikuna, ka naʻa nau foʻi kinautolu ia. Pea pekia ai e ongo foha ko eni. Pea ʻave hono fakahoko ki he tamai, naʻe pehē, naʻe meʻa he sea, kuo motuʻa, pea kuo mamafa, pea kuo ʻikai ke kei maʻu hono fofonga lelei, pea ko ʻene maʻu pē ko e ongoongo, pea tō hifo ai pē ʻo pekia. Ko e fānau, ko e koloa ia ʻa e ʻOtua. Pea ko hono tauhi, ʻoku fai ai pē ia ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻi ai e tangata poto ʻaupito, ʻaupito. Hotau puleʻanga. Pea ʻalu e tamasiʻi ʻo ako. Pea kē ia mo hono tehina naʻe toketā medical. Pea ne tā ki he tamasiʻi ke ʻalu hifo ʻo ako toketā. Pea talangofua pē ki he tuʻutuʻuni atu ʻene tamai. Naʻe uesia hono ʻatamai, hūfanga he fakatapu. ʻOsi pekia e tamai, ʻosi pekia e faʻē, ko e kiʻi tamasiʻi ko eni fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ko ʻapi, ʻa e ʻuluaki ʻapiako. Pea ʻoku ou toe fakamanatu atu ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē. Tokangaʻi ʻetau ngaahi lotu fāmili. Tokangaʻi ʻetau ngaahi lotu fāmili. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku tau tokanga tautolu ki hē, tokanga ki hē, tokanga ki hē, sai pē ngaahi tokanga. Tau tokanga ki hotau loto fale. Tau tokanga ki hotau ngaahi loto fale. Ko e palopalema lahi ʻi Tonga ni, Tongatapu ni, ko e faitoʻo konatapu mo e ʻaisi. Palopalema lahi. ʻI ai e tamaiki ako lelei, ako he ʻunivēsiti, maʻu e ngaahi tuʻunga lelei, maʻu ki ai mo e faitoʻo konatapu, ʻave ki he fakamaauʻanga, ʻave ki ʻapōpula. ʻA ia ʻoku mahino mai pē, ko e ngaahi fāmili pē eni, ʻoku ʻikai ʻo ia ka lotu. Tau tokanga ke ʻave ʻetau fānau ke lava tauhi fakasāpate, ʻave ki he Potungāue Talavou, ke fai ai ʻenau teuteu. Koeʻuhi ko e fononga ʻe kahaʻu. Ko e fānau kotoa pē, ʻoku ʻi ai e koloa ʻa e ʻOtua, fakakoloaʻaki. Ko e talēniti. Tau lotu kole ki he ʻOtua. Fakaʻosi. Ko au ko e faiako au, tau lahi. Ko hoku hoa ko e faiako ia taʻu lahi. Ko e maʻilo pē ʻoku lava ʻe ha kiʻi tamasiʻi ʻo lau e himi, kumi ʻene himi. Kumi ʻene Tohi Tapu. Ko homau ʻapi, ko au mo hoku hoa ma toko ua. Toko ono ʻaki ʻema fānau ʻe fā. ʻOku ʻi ai e tohi fakafeangai ʻe ono, laka hake he tohi himi ʻe ono, laka hake he Tohi Tapu ʻe ono. Pea ko e meʻa fakamāfana, ngaahi tamai, ngaahi faʻē, fānau, ʻete ʻā he pongipongi ʻo fanongo atu ki he lotu, lotu mai e monoloki, loki mai e monoloki. Lau e Tohi Tapu, lau e himi. Ko ʻetau lau e Tohi Tapu, ko ʻetau lau e Saame, ko e lotu, ko e fakafetaʻi. Ko ʻetau hiva he himi, ko ʻetau fakafetaʻi. Naʻa tau hiva talitali ʻanenai, ko ʻetau lotu ia, ʻomi ʻa e loto fuʻu foʻou. Ko e ʻīmisi ia ʻoʻou. Tau tokanga ki hotau ngaahi loto fale, ko ia ʻa e ʻuluaki ʻapiako. Fakamālō ki he tokoni palesiteni ʻetau Potungāue Ako, kae ʻumaʻā e kau faiako. Mo kimoutolu e kau faiako, mou akoʻi ʻetau fānau. Akoʻi kinautolu ke nau ʻapasia ki he ʻOtua. Pea nau afe mei he kovi. Pea ke maʻu e ngaahi talēniti, kuo fakakoloaʻaki kinautolu ʻe he ʻOtua. ʻOfa atu, mālō. Ke mou haʻu homau lotu ʻi he ʻofa ʻa ki Saione. ʻEiki ē, ke fufulu au ho taʻataʻa. Mafasia ē, ke mou haʻu, ke tau inu ʻi he vai ʻo e moʻui. ʻOku tangi homau lotu ʻi he ʻofa ʻia Sīsū ē. ʻOku tangi homau lotu ʻi he ʻofa ʻia Sīsū ē. ʻE mafasia ē, ke mou haʻu, ke tau inu ʻi he vai ʻo e moʻui. Ko ia pē ko e vai ola, ke inu ai ʻa e angahala. Mafasia ē, ke mou haʻu, ke tau inu ʻi he vai ʻo e moʻui. Ko ia pē ko e vai ola, ke inu ai ʻa e angahala. ʻO taʻengata. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ko e Hau Taʻeliliua. Tapu ki he potu toputapu ni. Tapu ki he Sea ʻo e kātoanga ni. ʻOku ou kole Sea ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato, kamata ʻaki e feohiʻanga fakalaumālie ni. Kae ʻatā ke fakamonū hoku koloa, ʻoku te lavengamonū ai he pōlotu ako ʻo e konifelenisi ko hono 100. Muʻa ke tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene taki fononga hao kia tautolu ʻa e konifelenisi senituli ni. Pea naʻe nofo ʻa e ʻOtua he lama kovi. Hangē ko e Saame ʻo e efiafi ni. ʻOku ʻikai ke tau kau ʻi he fakafetaʻi ʻo e efiafi fakakoloa ni. Ko e kaveinga Sea kuo tuku mai ko e ako. Te u vahevahe e lea ni ki he konga ʻe ua. He ko e ako ko e fuʻu kaveinga ia ʻoku lahi pea mafatukituki. Pea ʻoku ʻikai ʻomi he polokalama ia hano fakangatangata, pe ko hano tuʻutuʻuni ke fai atu ai ha tāpati. Kae tuku pē muʻa Sea ke u fakahamahama atu pē ha fakakaukau mo ha pole ke poleʻi ʻaki e konifelenisi senituli ni. Ko e ʻuluaki, ko e kiʻi kuku kaunaka mei Haʻafulu Hao. Pea ko hono ua, ko ha vakai ki he ako ʻi heʻene aʻu mai ki he konifelenisi ko hono 100. Ko e Kalofiama ʻo e ako naʻe mofisi ange ia ki he lolo ʻa Halaevalu mei he fokotuʻu ako ʻa e ʻUluaki Fā ʻi he 1866. Neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi tukituki mahuʻinga ia ʻo e ako, naʻe ʻuluaki pukepuke, pe naʻe ʻuluaki pupuke hake ia ʻi he lolo ʻa Halaevalu. Tuku ke u ʻoatu pē ha niʻihi. Ko e ʻuluaki ako Tohi Tapu mo e faifekau ʻi ʻOlopeka, Neiafu. ʻUluaki misini paaki. Ko e tō ʻa e ʻofa. ʻIsa naʻa ngalo ʻa e tuku fonua ʻi Pouono. Ko e ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa. 1924, naʻe fakatātā ai e ako lotoloto ʻa e Siasi Tonga Tauʻatāina, naʻe ʻiloa ko Uatalū. Mo e ako ʻa e Uēsiliana, naʻe ʻiloa ko ʻAlepea. ʻO na ako fakataha ki he helu. Naʻa na takitaha nofo ai pē ki he ongo ʻapi ni, ka na ako fakataha pē ki he helu ʻi loto Neiafu. Pea toki folau mai ai pē ʻa e kau ako ʻo fakaʻosi mai ki Tonga ʻEiki ni, he Kolisi ko Tupou, he ngaahi kalasi ki ʻolunga, kae ʻumaʻā e Kolisi ko Kuini Sālote. Pea fai mai ai e fononga. Naʻe toe foki e ako teu ki he ʻapi ko Uatalū. Kae hoko atu pē e ako fefine ʻi ʻAlepea, ʻi he helu. 1947, naʻe kamata he helu, naʻe kamata ke fai kātoa e ngaahi sivi ʻi he ʻapiako ko ʻAlepea, ʻikai ke toe siʻi kauvaha mai finemātuʻa mei motu, ʻo kakato kotoa pē ia ʻi Vavaʻu. Kae kei hokohoko atu pē mātuʻa tangata, ʻa ʻenau fakakakato mai ki he ʻapi ko Toloa. 1948 fakahingoa e ako ʻAlepea ko e Kolisi Ulikutapu. 1958 fakahingoa e ako lotoloto ʻi Uatalū ko e Kolisi Mailefihi. 1974, fakatahaʻi ko e ako pē ʻe taha ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, Kolisi Mailefihi Siuʻilikutapu. Pea ʻoku nau kei ako fakataha ʻi he ʻapi ko Helu. Ko hono ua, fakatatau ki he fakamatala fakataʻu ʻa e Potungāue Ako ʻa e Siasi, peesi 21 ʻo e ʻasenita, kupu 4, tēpile hono ua, ʻoku ʻasi ai e tohi ui ʻo e ako. ʻOku mahino lelei mei ai ʻa e holo e tokolahi ʻo e ako ʻi hotau fonua ni. 1987, ko e tokolahi ʻo e Kolisi Malifi Silikutapu, toko 820. Taʻu ni, toko 221. Hango, toko 52, 50 he taʻu ni. Ko hono fakahoa ki he 1987, mo e taʻu senituli ko eni. Kolisi ko Kuini Sālote, 932, 805 ʻi he taʻu ni. Tupou High School, toko 700, 1987. Taʻu ni, toko 177. Tāufaʻāhau Pilolevu, 202, 130 ʻi he taʻu ni. Moʻunga ʻŌlive, 118, 59. Tāpuni Siliva, toko 93, 1987, toko 23 ʻi he taʻu ni. Nukunuku, 120, toko 77 pē ʻi he taʻu ni. Sea, ʻoku hangē ko e ʻeke ki ha taha kuo tengetange. Fēfē ʻetau ngaahi ako? Fēfē siʻo puke? Pea tali mai e kau tauhi mahaki, ʻoku holoholo māmālie pē. Kāinga, ʻoku hangē ʻe he fika sitetisitika ko eni ʻo ʻomai e ngaahi fehuʻi mahuʻinga pea mo e ngaahi pole taau ke tau tokanga ki ai ʻi heʻetau aʻu mai ki he senituli ʻo e konifelenisi. Ko e hā e ʻuhinga naʻe fokotuʻu ako ai e siasi pe ko e konifelenisi? ʻOku fēfē ʻetau tauhi e fokotuʻu ako naʻe fai ʻe Haʻa Moheofo? ʻOku tau kei mahuʻingaʻia koā ʻi he ako? Fēfē e konifelenisi? ʻOku ne kei fiemaʻu ʻene ngaahi ako? ʻOku kei poupou koā e kakai ʻo e siasi ʻi heʻene ngaahi ako? Taʻu eni ʻe 100. ʻOku ou tuku atu pē ke fai haʻamou fakakaukau ki ai. ʻOku mou kei poupou koā ki he ngaahi ako ʻa e siasi? Fēfē e kau taki ako, palesiteni ako, kae ʻumaʻā e sea e pōlotu ni, kau puleako, kau faiako? ʻOku mou kei mateakiʻi ʻa e ako mo e fokotuʻu ako kuo fai ʻe Haʻa Moheofo, kae ʻumaʻā e konifelenisi? Hangē kuo mole ʻa e ʻuluaki ʻofa. Kuo mole flavor ʻo e mateakiʻi ʻa e ngāue ʻa e siasi, kae ʻumaʻā ʻa ʻene fokotuʻu ako. Sea, ko e kaveinga ʻo e konifelenisi ko eni, ko e fakalotofoʻou. ʻOku tau kei fiemaʻu ʻetau ngaahi ako. Ko e loto ia e konifelenisi hono 100. ʻOku nau kei mahuʻingaʻia ʻi he fokotuʻu ʻo ʻene ngaahi ako. Ko ʻene ʻaonga ki he lotu mo e siasi ʻoku kei motu atu. Ko ʻene ʻaonga ki he konifelenisi ʻoku kei mahuʻinga ke pukepuke ʻa ʻene ngaahi ako. Tuku ke u fehuʻi atu. Konifelenisi, ʻoku fēfē ho loto? ʻOku mou kei lotu ke fokotuʻu e ngaahi akoʻanga ʻa e siasi? Fakamatala ʻoku fai he Minisitā Ako Mālōlō ʻoku mahuʻinga. Pea ʻoku tau tui tatau ki ai. Tuku ke u poleʻi kimoutolu mo kitautolu hono kotoa pē. Tau kei pukepuke mo paomotoloaki ʻa e fokotuʻu ako naʻe fai ʻe Haʻa Moheofo pea mo e konifelenisi taʻu eni ʻe 100 ki he taʻu ʻe 100 ka hoko, tau hokohoko atu. ʻOku ʻikai mahuʻinga ʻetau talanoa ki he palopalema. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, ko ʻetau talanoa ki ha solution, ki he hangē ʻoku kiʻi holoholo māmālie pē ʻa e tokolahi ʻo ʻetau ngaahi ako. Mo e hangē ʻoku kiʻi holoholo māmālie pē ʻetau poupou ki he ngaahi akoʻanga ʻa e siasi. ʻOku ou fokotuʻu atu, tau kamata ʻi ʻapi, hangē ko e meʻa kuo fai he Minisitā Ako Mālōlō, ʻa ʻetau ʻomai ʻetau fānau ki heʻetau ngaahi akoʻanga. Kamata ʻiate kitautolu, kau fakafofonga konifelenisi. Mālie ʻaupito e hiva ʻoku fai he vahefonua ʻEua. Ka ʻoku mou meʻa mai pē ki he sitētisitika ʻo e ako ʻi ʻEua. Tau fakalotofoʻou, poupou ki he ngaahi akoʻanga, ko ʻene mahuʻinga ki he siasi mo e konifelenisi ʻoku taʻefaʻalaua. Kamata mei he kau faiako, ʻomai ʻetau fānau ki heʻetau ngaahi akoʻanga. Ko siʻi kau faifekau, ko nautolu eni ʻoku taki muʻa he ʻave ki he ngaahi akoʻanga kehe ʻa siʻenau fānau. Fakafoki mai, ko e pole ia kiate kitautolu, tau fononga atu ki he senituli ka hoko. ʻO kapau ʻoku tau mahuʻingaʻia he ako, tau fakalotofoʻou, pea tau poupou mālohi ki he ako. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ngaahi kau hiva, fakaʻofoʻofa, ngaahi meʻa ifi foʻou ko eni, ʻa e hiva mei Nuʻusila. Mou meʻa hake pē ki he fanga kiʻi meʻa ifi, ko Isimaili Fisi ʻIlikitapu. Ko e toe fata ki Nuʻusila pea tuku heni. ʻOku ou fanongo ʻoku ʻi ai mo e meʻa ifi ʻa Fasi mo e Afi, ʻoku tuku noaʻia pē eni. ʻOange mo ia ke fai hono paomotoloaki ʻa e ako ʻi he senituli ʻoku tau hanga ki ai. Leveleva e malanga, ʻo tau atu. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻo hotau lotolotonga. Tapu ki he Sea ʻoku meʻa. Kole ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kakato ʻoku aofaki he Sea. Hū ki he faingamālie ko eni ke u talangofua ki he polokalama ʻo e pōlotu ako konifelenisi hono 100 ʻo e pō ko eni. Sea, ʻoku teʻeki ke fai fakahohaʻa, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi. Tuku kiate kitautolu ʻa e faingamālie ʻo e houa ko eni. Neongo ko e polokalama pē ia naʻe fatu mo fokotuʻutuʻu ʻe he tangata, ka ko e ʻOtua ʻo e kakato ʻoku ne fakakakato ʻetau ʻamanaki. Pea ko e fiefia ia ʻoku tokaloloto he loto mo e laumālie he houa ko eni. Teʻeki ke fai ʻa e fakahohaʻa, Sea, lele atu he taʻevalo fakakaungātāmaki he ngāue he Kolisi Tāufaʻāhau Pilolevu he Vahefonua Haʻapai. ʻI ai e tangataʻeiki faifekau sea ai. Ko ʻene fakahinohino ia naʻe fai maʻu pē maʻa e kau malanga mo e kau lea, lolotonga e kiʻi taimi naʻe ʻi Haʻapai ai Faifekau Toketā Mohenoa Puloka. Ke fai ha malanga, pea ke fai ha lea, vave ki ʻolunga, vave ki lalo, kae ō e kakai ʻo fai ha ngāue ʻaonga. ʻOku ou tali ʻe au ʻa e fakahinohino ʻa e faifekau sea ko ia, Sea. Ka ʻoku ou kole atu muʻa tuku pē ha kiʻi faingamālie ke fokotuʻu haʻatau fekau, pea mei he pōlotu ʻo e pō ko eni, lea fika tolu. Hangē pē ko e ongo lea kimuʻa, Misitā Malolo, kae ʻumaʻā e puleako, pea muʻa ke u muimui atu pē ai. Ko homau kaveinga lea naʻe tuku mai ke fai ai e lea ko e ako pē. Ka kuo na fili ʻe naua ʻa e hala te na fou ai. Tuku ke u kiʻi fakasiosio atu pē ʻi mui pe ko e hā ha meʻa ke fakamāʻopoʻopo mo fai ai ha kiʻi lea, fokotuʻu ʻaki ha kiʻi akonaki, Sea. ʻOku ou fiefia au ke fai e lea ko eni he kaveinga fakakonifelenisi, fakalotofoʻou. Fakalotofoʻou e ako. Ko hono ʻomi ke toe ofi ange ki he pō ko eni, tau fakalotofoʻou he loto fale ʻo e ako ʻa e Siasi. Fiefia au ke fai e lea he kiʻi kaveinga ko ia. Tau fakalotofoʻou pē hotau loto fale he ako ʻa e Siasi. Lele atu he fai ngāue ʻi Haʻapai, ʻosi e taʻu tolu pea u foki mai. Pea toe ui ke u toe foki ki Haʻapai ke u ʻalu ʻo fai ngāue, ʻosi e ʻaho ʻe ua pea mei he tō e afā ko eni naʻa mou fanongo pē ai. Naʻe ʻalu ai e polokalama Tēkina ʻi Moana. Mau folau atu he vaka, heka atu mo hoku kiʻi fāmili, heka fakataha atu mo ʻeku tokoni pule, tiuta, kau faiako ke matou fetongi ʻa e kau ngāue he Kolisi Tāufaʻāhau Pilolevu. ʻOsi e ʻaho ʻe ua pea mei he afā ʻi eni. Mau taha atu e vaka, ofi atu he uafu Tāufaʻāhau. Hangē ʻoku kiʻi longo mate kau folau, ʻikai ke toe lea ha taha ia. Ko e Haʻapai ko ē naʻe anga maheni ki ai, kehe ʻaupito ʻaupito eni. Te sio pē mei he vaka ʻo tau ki he muifonua ʻe taha, ki he tahi he muifonua ʻe taha. Lahi ange fale naʻe holo, lahi ange ʻakau naʻe holo. Hangē ko ha te sio atu ko ha fuʻu fokotuʻunga veve, hūfanga he fakatapu. Sio hifo ki he kau ngāue, ʻikai ke toe fie sio mai ha taha ia. Sio hake ki tafaʻaki ki he kiʻi fānau naʻe teu ke mau hifo atu, nau punou mo kinautolu ki lalo. Pea u tuʻu ʻo sio ki he fonua. Pea u fatu mei tahi, pea mei he vaka, ʻa e lea ngāue ʻa e Kolisi Tāufaʻāhau Pilolevu he 2013. Fufū ʻi he tui. Pea u hifo atu pē ʻo fakamāʻopoʻopo e kau ngāue mo e fānau ako naʻe toe, ke langa e ako he tukunga tāmaki ko eni. Pea ke toe langa e fonua ha tuʻunga faingataʻa pehē. Fiemaʻu pē ha kau tui. Talanoa e puleako Mailefihi ki he sitetisitika e ako. Naʻe mou tāfuʻua ʻaupito ʻemau kōmiti ako ʻaneafi. He tēpile ko eni pea mo e ola ko eni. Mahalo ko e Kolisi ko Tupou pē ia ʻoku kehe. ʻOku kaka pē ki ʻolunga. Ka ʻoku holo fakalūkufua e ngaahi ako ʻa e siasi. Ko e ʻuluaki makatuʻunga ia ʻoku ou fokotuʻu atu ke fakalotofoʻou e ako ʻa e siasi. Pau ke tau ʻuluaki falala, pea tui. Pea ʻoku lōloa ʻeku fakamatala ʻaku. Ka ko hono lea ʻi he vaotā ʻoku ʻilo pē ʻe au. Ke toe langa hake pea fakalotofoʻou ʻa e ako ʻa e siasi. Fiemaʻu ia ke tau tui. Naʻe fatu ʻa e ngāue ko eni he kau holomuʻa. Ke tau hao. Hao mo malu ai ʻa e kakai ʻo e siasi. 2022. Lolotonga ʻeku fakakaungātāmaki he Potungāue Ako ʻa e siasi. ʻOhovale pē ʻaho ʻe taha kuo ui mai e palesiteni ako. Fai ʻemau kiʻi fakataha. Pea ne fakahoko mai, mou hifo atu, kau ʻōfisa ako. Mou hifo atu ʻo fakaʻataʻatā e pākingi pea teuteu ʻa e ako teu. He ʻoku ʻi ai ʻa e fononga ʻeiki ʻe haʻu ki ai he pongipongi ni. Mau hifo atu. Fakamāʻopoʻopo, fekau e ngaahi pākingi ke fakaʻataʻatā. Lolotonga ko ē ʻemau fakaʻataʻatā e pākingi, ʻofongi mai, meʻalalo ange Princess Kalauni Sinaitakala Tukuʻaho, pea mo ʻene kiʻi fānau, ke ʻange ʻo fakahū ange ki he ako ʻa e siasi. ʻOku ou fiefia ai ʻa Sea. ʻOku tui ʻa Haʻa Moheofo mo e Hau ʻo e Fonua ki he ngaahi makamaile mo e mahuʻinga ʻoku tanu he loto fale ʻo e siasi. Ka ʻoku ʻilo pē ʻe au. ʻOku ou tui au ia ʻoku ke faitoʻo, pea tau fakalangalanga, fakalotofoʻou he loto fale ʻo e siasi mo e ngaahi ako ʻa e siasi. Tau ʻamanaki foki ko e silini ko e meʻa ia ʻoku palopalema. ʻOku lipooti mai he puleako Mailefihi, taʻu eni ʻe 10 e totongi ako. Totongi ako ʻa Mailefihi. Ako taʻetotongi, totongi he kau kolisi tutuku mei ʻAmelika. Ka ʻoku holo pē ako ia ki lalo. ʻOku ʻikai ko e palopalema ē ko e totongi ako. ʻOku fiemaʻu ha kau Uēsiliana ʻoku tui heʻetau ngaahi ako. Ka ʻoku ʻilo pē ʻe au. Meʻa ia ʻoku ou fakaʻamu ke tau poleʻi ʻaki kitautolu ʻi he pōlotu ʻo e pō ko eni. Fakamolemole lahi atu. Kātoa ki fasi mo e afi. Kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi tuʻunga hono kotoa pē. Fakaʻamu pē au ia ke ʻai mahino, ʻai pau, ʻai moʻoni. Tau fakalotofoʻou he loto fale ʻo e siasi mo e akoʻanga ʻa e siasi. Ke tau lea Tonga, ʻoku kovi pē lele, ka ko hotau kiʻi vaka eni. Ko hotau kiʻi vaka eni naʻe fatu ke tau hao mo malu ai. Fakamālō ki he hiva, pea mei Funga Fonua. Ka ko e sētuata lahi ʻa ʻEua, ko e taha ia e kau tutuku he ngaahi ako masiva ʻa e siasi. ʻOku ʻilo pē ʻe au. Fakaʻamu pē au ia Sea, ka ʻosi e lea ko eni, tuku ke ne hanga ʻo poleʻi ʻaki ia kitautolu ki he ako, pea mo e toenga ngaahi faʻahitaʻu fakaako. Ka ʻoku tau fiemaʻu ke fakamānava hake ʻetau ako. Fiemaʻu ke tau ʻuluaki falala, pea tui ki heʻetau ngaahi ako. Pea ʻomi foki ʻetau fānau ʻo tuku mai ke teu ʻi he loto fale ʻo e siasi. Taimi ko ē naʻe lipooti ai he puleako Mailefihi, tuʻu hake puleako mālōlō ko Vavaʻu, ʻo pehē mai, Sea, ko Vavaʻu ia ko e palopalema ʻa Vavaʻu he ʻoku kamata pē he kau faifekau ʻave ʻenau fānau ki he ngaahi ako kehe. Ko e folofola ia. Ko e potu ʻoku ʻi ai ʻetau koloa. Potu ia ʻoku muimui ai hotau loto. ʻOku faingataʻa ʻetau talanoa ʻofa e siasi kapau ʻoku vāmamaʻo ia mo ʻetau koloa. Ka ʻoku ʻilo pē he aʻu. Sea, fakamolemole lahi atu. Fakaʻosi e lea ko eni. ʻOatu e ʻofa pea mei he tangataʻeiki puleako, ka ko e sekelitali lahi e siasi. Kaungāue ʻo e ʻapi ko Toloa. Tama ko Tāufaʻāhau Manumataongo. Pea mo e ako lolotonga. Leva e malanga kau tatau atu. ke u fakamalumalu atu pē ʻi he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa ʻetau pōlotu ʻo e efiafi ni. ʻAtā ke fakakakato atu e fatongia ʻo e Sea. ʻOku tui pē kuo maau mālie pē ʻa ʻetau ngaahi hiva ʻi he pō ni. ʻIkai ke toe ʻi ai ha fakatokanga mai, ka toe kau hiva kehe ʻoku kau mai mo kitautolu ʻi he efiafi ni. Ka ko ia ʻoku ou tui kuo maau mālie pē ʻa e ngaahi fatongia ʻo e pō ni, pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. ʻE ke fakakakato hoku fatongia ʻe fakamāʻopoʻopo mo e fakamālō he pō ni, ʻoku ou kole pē ke tuku mai muʻa kiʻi faingamālie ke fai ha tokanga ki hotau kāinga mei Fisi. Koeʻuhi ʻoku nau kau mai mo kitautolu ʻi he pō ni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fakaaʻu ʻa e fakamālō ko eni kiate kinautolu, ke kamata ʻaki ia pea tau toki fakakakato. At this opportunity, I would like to sincerely express our gratitude to our Fijian choir. Thank you so much. I know that you have prepared well enough for this meeting tonight. And on behalf of the General Conference of the Free Wesleyan Church of Tonga, I would like to express our sincere thanks to you and for joining us tonight. Just a little brief on what tonight's pōlotu is. Tonight we are focusing on the importance of education to the church. And I hope that you have come to share an understanding of the theme, main theme of our conference this year. It's called Fakaloto Foʻou. I haven't quite worked out the English translation. Maybe one of the New Zealand choir can translate this to all of us tonight. But the meaning of the word, it's derived from the book of the prophet Ezekiel, chapter 36, verses 24 to 32. And 26 verse goes like this. "I will give you a new heart and put a new spirit in you." So my recollection of the Tongan Fakaloto Foʻou means God will give you a new heart. And that was the message that Ezekiel was trying to portray to the people of Israel, the restoration of Israel, that they need to be cleansed. And this is one of the main focus of the chapter, that God will give them, the people of Israel, a new heart and put a new spirit in them. And the president of the church has challenged the church that we can take this forward for the next, throughout the conference year, which starting now until June next year. So I hope that you have enjoyed the music tonight and the time that we have shared with you. The speakers, the first speaker was focusing on the importance of education starting from home. And the second speaker, he was just admiring the new instruments that has been shown by our choir from New Zealand, hoping that they may leave their instruments behind with them. And the third speaker was talking about the importance of believing in our education system and our school, meaning the church schools. So, we hope that you can take this with you tonight, and hope that you enjoy the rest of our conference until the end next Monday. Vinaka vakalevu. Ko ia ko e fakamālō ē kuo fai ki hotau kāinga ko ē ʻoku kau mai mo kitautolu ʻi he pō ni. ʻIkai ke toe fakalōloa, ʻoku ou tui kuo mou meaʻi lelei pē ngaahi fakatangi ko eni kuo fai atu mei he kau lea, moʻoni ʻaupito pē ia. Ko e kiʻi poupou ko eni naʻe fai ki he kāinga Fisi, ʻi he tohi ʻa e palōfita ko ʻIsikeli. Ko e finangalo pē ia ʻa e ʻOtua ki hono kāinga. Ka kuo ohi kitautolu ki ai, fakalotofoʻou. Ko e ongo tonu pē ia ʻi heʻetau lea faka-Tonga e fakalotofoʻou. Ka ko e ʻomi ia ha mafu foʻou. Mahalo ko e lea mahino ia. ʻOmi ha mafu foʻou, ʻomi e laumālie foʻou, ʻo fakatoka ʻiate kitautolu. Ko e fakatangitangi ʻo e pō ni mei he ako, ko e fakatangitangi moʻoni pē ia. ʻOku ʻosi fai pē ʻa e ngaahi fekumi lelei pē ia ʻi he ngaahi fonua muli, ki he mahuʻinga ko ē ʻo e ako fakasiasi. Pea naʻe fai e fakatotolo ʻi ʻAositelēlia, ʻe kinautolu ko eni ʻoku malumalu ai e ngaahi ako siasi, ʻoku ʻi ai pē hono poate. ʻIkai ke ngaahi siasi faka-Kalisitiane. Ka ko e taha e ngaahi meʻa moʻoni kuo nau fakatokanga ki ai, ʻoku hanga ʻe he mavahe ko ē ʻetau fānau ki he ngaahi ako kehe ʻo fakatupunga e holo ʻo e ngaahi siasi faka-Kalisitiane. ʻIkai ke nau toe fuʻu maʻu ʻe nautolu ia ʻa e tui pea mo e falala ki he mahuʻinga ko ia ʻo e meʻa ko e lotu pea mo e siasi. ʻOku ou kole fakamolemole atu pē au ia ʻoku tau feohi pehē ni pea mo kinautolu ʻoku ako e puleʻanga, ke ko e ʻEiki Minisitā Mālōlō, ʻe kei tau pē ia lotu hono loto fale. Ka ko e talanoa ko eni ko e talanoa fakakātoa, fakatotolo naʻe fai ʻi ʻAositelēlia. Hanga ʻe mavahe ko ē fānau mei he ngaahi ako ʻa e siasi, ʻo ʻikai ke toe fakavaʻe lelei kinautolu ki he mahuʻinga e lotu, mo e mahuʻinga ʻetau tauhi lotu ʻi he siasi. Ka ko ia ʻoku pehē pē, siʻi fakafofonga atu e ongo puleako ko eni ʻa e fakatangitangi ʻa e siasi ki he mahuʻinga ko ē ke kei fakavaʻe lelei pē ʻetau fānau, pea naʻa ku lave ki ai ʻanenai ko e ngāue fakaʻevangeliō mahuʻinga ia ʻa e siasi, ʻa ʻene ngaahi ako. Ke ʻalu ʻo ako ai, te ke lata ai, pea ʻe aka ai ʻa e ngaahi tui ʻoku tau ui ai kitautolu ko e kau Uēsiliana. Pea ʻoku ʻosi ʻi ai pē ngaahi fakamoʻoni ia. ʻOku fakamoʻoni pē ia ʻi Tonga ni, pea ʻoku fakamoʻoni ʻi muli, pea ʻoku tau ʻamanaki pē ʻe toe ʻi ai ha fuʻu ivi ʻo e fakalotofoʻou. ʻE fuʻu ivi ʻo e fakalotofoʻou, tau fakafalala kitautolu ia ki he Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻIkai ko tautolu, Laumālie ʻo e ʻOtua ʻe ngāue mai, ʻe fakafokifoki ʻa ʻetau fānau, ʻetau fononga pea mo e moʻoni. ʻOku ʻikai ke mole ke mamaʻo pehē ʻoku ʻikai ke haohaoa e ngaahi ako kehe. Pea ʻoku pehē ʻoku fuʻu māʻoniʻoni ʻaupito e kau ako ia he Kolisi ko Tupou pea mo ʻetau ngaahi ako. ʻIkai, ʻoku ʻi ai pē kau fakapāhia ia ʻi heʻetau ngaahi ako. Ka ko e loto ʻā malu ia. He koeʻuhi ko e ngaahi fakahinohino ko ē ʻoku fakahoko ʻi heʻetau ngaahi akoʻanga, ko e fakahinohino ia pea mei he Tohi Tapu, ʻi he ngāue mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau fakaʻamu pē ʻe ʻi ai ha liliu ʻi heʻetau fononga atu ko eni ki heʻetau fakamanatu e taʻu 200 e hake ʻa e lotu, hake fakataha mai pea mo e ako. Ka ko e fuʻu ivi ko ia ʻoku tau kole ki ai. Pea fakamālō, fakamālō lahi atu ki he kau hiva pea mei he vahefonua Nuʻusila, heni homou faifekau, tataki ʻo ʻetau pōlotu he pō ni. ʻOku ou kiʻi tokangaʻi mai pē kiʻi fakatangi ko eni ʻa e puleako Malefi mo Siluki-Tapu. ʻOku mou foki pē mo mou meʻa ifi kae ō toki ʻomai meʻa ifi second hand ko ena ʻoku tō ʻi Nuʻusila ke toki. Ke nau ako ifi he ko ena ʻoku holo e ʻapiako ko e ke ha kau ifi. ʻOku fakamālō lahi atu. Fakamālō atu e ngaahi hiva lelei. ʻE ua, ʻoku fakamālō atu he toe fakaongo mai ʻa e ngaahi hiva ʻoku tau maheni pea mo ia. Ngaahi hiva ʻoku ne ueʻi hotau laumālie pea ʻoku tau fakamālō ai hono toe fakaongo mai. Pea foki e kau hiva pea mei he vahe kolo, tau fakakakato ʻaki ia ʻetau pō hiva he pō ni. Fakafofonga atu e konifelenisi mo kimautolu kātoa ko eni, faifekau ʻo Fasi, fakamālō lahi atu. Fakamālō ki he kau lea, ko eni kuo tau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo e pō ni, tau ongoʻi pē kuo toka mālie ʻa e ngaahi meʻa hono kotoa. Talamonū atu ai pē ki he toenga e ngaahi fatongia, kau hiva, ki he fononga atu ko eni ʻa e konifelenisi, ʻetau toki fakakakato ʻi he ʻaho Mōnite, pea ʻoku ou talamonū atu kiate kimoutolu. Fakamālō atu ki he kau ʻaʻahi kotoa pē, ʻoku nau lava mai ke tau kau fakataha ʻi he pō ni, pehē kiate kimoutolu e kau fakafofonga konifelenisi kotoa pē ʻoku tau kau ʻi heni he pō ni. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ngalo, taʻomia ʻi he fakamālō he pō ni, ʻoku ou kole fakamolemole atu, ka tau fononga pē muʻa pea mo e fakalotu foʻou, ke tataki ai kitautolu hotau ngaahi fatongia ʻoku tau hanga atu ki ai. Ko e fakamālō ia, pea mo e ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa. Mālō ʻaupito. Laʻimi ē, ʻosi ʻaki ʻetau pōlotu he pō ko eni, 662 e himi. Mou kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. ʻOmai ʻa e ʻAfiona peau moʻui ai, ke fonu ʻofa hoku loto, ko hoʻo fekau ke fai. ʻIo. Finangalo pē hoʻo fekau kotoa. Fakaʻosi. ʻOmai ʻa e ʻAfiona, ʻe ʻikai te u pekia. Moʻui ai pē ʻia koe, mo hoʻo fuʻu fiefia. ʻIa, ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, ko e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni.